Iban ɣid izrin, ixṣṣa zzwwar ad ttackan bac ad ttekkan Ayt Baha, bac ad ktacfn lmanṭaqa n Ayt Baha manik ad tga, liannahu illa gis lɛadad n ṣṣnayeɛ lli ɣ tga ṣinaɛat lbelɣa, tili gis lɛadad n ttaɛawuniyat, zud ttaɛawuniyat n wargan d ttaɛawuniyat n ddikurat lmanziliya. Yeɛni Ayt Baha ɣilad ntta ɛdln, ixṣṣa ɣar zzair ad d-yack bac ad iẓr Ayt Baha manik ad gan. Tfulla tɣiwant n Ayt Baha ɣ tdamsa-ns f ucrrab n tmestagt d taẓuli n tẓurawin iqbrn, zund aẓṭṭa d usekkir n ideqqi d waffal n ilmawn, gn icrrabn n tkerza d win tmallayt inalmaḍn ɣ uẓwir n umuṭṭan n tɣrmt, mqqar d inzgitn mqqurn lli iṭṭaf udɣar ɣ igran-ad. Tga tmestagt yat ɣ iẓwarn n tdamsa iṭṭafn anzgum mqqurn dar imzdaɣn n Ayt Baha. Mayad ar itturra i mas tga tɣrmt-ad ɣ ma ila umzruy-ns tuẓẓumt lli yakkan i tɣiwanin lli as imnaragn assar-nsnt ɣ tmattiwin n umtcu d tin tuska d tmlsa d imassn d irukutn d kraygat taɣawsa ɣ tutrawin n tudrt. Twssan Ayt Baha s tmlsa-ns iqbrn lli igan iqndurn-ad. Inrzafn lli d-ittackan s udɣar-ad ar tnsbiddadn tugt n tẓɣwin lli ɣid illan, lli ignnun d lli izzenzan iqcban s twssa n Ayt Baha. Iqndurn lli iṭṭafn taɣara n imaziɣn d lli ittwssan zɣ zik s uɣawas-nsn d inettitn-nsn d unuɣn-nsn. Iqcban lli myarn ibudrarn ad tn lssan s ma gisn ttafan d usunfu d ma gisn illan d umcacka n tmyurin-nsn d unzwi n tmazirt-nsn. Iqcban-ad ay gan timlsit inttan i ibudrarn lli lssan ɣ tudrt-nsn n wass d ula ɣ isulufn-nsn ɣ gan inammarn ɣ d imɣilfn. Awa ṣubt, ṣubt, ṣubt hati. Mzyan. Waxxa ṣub ixta. Ṣub ixta d lmɛlm. Ṣub ixta tgzud ixta. Yagzud ixta d ntrat. Awa ṣub ixta. 20000 franc ixta. 20000. Ṣub. تبارك الله. تبارك الله. S tmrniwt n iqcban ar ttnadazn immuknan iqburn ɣ Ayt Baha s tẓuri n idukan d tackarin n ilm mmuɣ i d-ttinin tazgiwin. Tisras n idukan n Ayt Baha sudud s ɣ tẓɣwin illan ɣ ugadaz n tɣrmt. Dar kccmn idukan-ad s uqbur-nsn ɣ tkkusa n tannunt n udɣar-ad lli issufan s umsiy d ugrks. Taẓuri-ad n idukan ɣ Ayt Baha tga taẓuri lli kkusan ibudrarn asatu f wayyaḍ. Isdrz-d kraygat usatu s udriz-ns tga asduggm n tɣrmt. Ɣass-ad hati tduds ɣ twisiwin afad as-tt ur laḥ d afad as-tt ur ttun innaẓn. Ṣṣnaɛ n ṣinaɛat lbelɣa akka tnid lli ar ttilin ɣar ɣ iduran, kraygat aqbil yili gis yan ɣ kra uduwar, walli ra iṣawb lbelɣa, ar as-ittawi jjlda, iɣwi-yas leɛbar, ar as-ittqla rkul nna ɣ ujad, ɛad ad wadlin kabidaya. Ljil lawel ixdem s ɣikan, ljil ttani ixdem ḥtta nttan s nfs ṭṭariqa, innama izud bac ad ittsewwaq laswaq, ar gis ar ntgga lmɛellmin igiṭan ɣ laswaq, da ttsewwaqn ilmuggarn, ar zenzan ssliɛt-nsn. Ljil lawel d ljil ttani zrin kullu lḥayat-nsn ɣar ɣ tlata d lmudilat ɣ ṣinaɛat lbelɣa, lli igan tin tserki usgnu. Tiserki usgnu ar gnun ɣar s lxiḍ, s lxiḍ ar tt-ṣnaɛn ɣ jjld. Jjlda ar tt-id-ttawin, fsrn-tt x uzur, nɣd walli ar kunna tqqur, bbin-tt, ar gis skarn ifalan-an, ar sisn gnnun lpnu d jjlda, ar gis ittffuɣ uduku iṣḥan, lli igan win tmazirt, liannahu aḍar x lmanṭaqa ljabaliya d wallin, labudd uduku, ix ur illa uduku, han ur imkin bnadm a ils kra yaḍnin. Nack nkni lli igan ljil ttalt, nɣwi lmaḥalat-nnɣ x Ayt Baha, nḍi d ṣṣniɛt-ad hati s lwujud, tqerreb i lmustahlikin, mn baɛd nxdm f lɛadad lmudilat lli llan, uduku n tmɣarin, win irgazn, win ddrari mẓẓinin, ṣṣandala, ar nxdm ɣir f lɛadad lmudilat. Mn baɛd nkni ka ljil ttani, tacka-aɣ-d yat lfikra, x 13/10/2008, bac ad nأسس تعاونية Rraḥt Uḍar lilxiraza bi Ayt Baha, lli ra ifk yan ljhd i lmntuj-ad lli igan laṣala n jihat Sus Massa Draɛ lli igan idukan. Bac nsqrb i lmustahlikin ṣinaɛat lblɣa. Ukan aduku bnnisba i Ayt Baha ma imkinc kra n zzair ad d-yack Ayt Baha, gis ur isɣi idukan ula u tmazirt, inna t-iɛjbn yack gis labdda yawi idukan n Ayt Baha, sul yawi dax dids lkaduwat i mddn yaḍnin, i laṣdiqa ula lɛailat-ns, ula kul ma as-innan awi-ax-d idukan n tmazirt. السلام عليكم. Bnnisba i idebbaɣn, llan darnɣ x tmazirt ɣid ilin ɛla x jihat Sus Massa Draɛ, llan x Unzi, ilin x jamaɛat Ayt Wadrim. Ukan dar ddibaɣa, ntta bdda igan lkmala nnɣ nkni x ṣinaɛat lblɣa, ix ur tlla dar ddbaɣ ur imkin a nṣnaɛ dɣ nkni idukan, ula ḥtta dar ddbaɣ, idebbaɣn ad dɣ ntni, ar asn nttini bac ad ḥawln bac ad d-ffiɣn x lqiṭaɛ-an lli x llan lɣayr lmunaḍḍam, bac ad kcmn, ad xlqn ttaɛawuniyat-nsn, skn yan lmujammaɛ-nsn, lli rad afin bɛda awwalan rraḥt-nsn, ix gis xdmn ula x nniḍam ugns n lwarca lli xdmn, kadalik bac ad zaydn lyad lɛamila, bac mayad ad ur inqarḍ, bac dar ddibaɣ ayad ɣilad ar nttan nkni hati tdda, ar gis tnaqqasn lmɛllmin, walakin ixṣṣ ad ḥawln bac ad xlqn ttaɛawuniya, bac gis ad zaydn lmustafidin, lli rad didsn ittxdam, stafdn ntni ula kul ma didsn illa. Ar kccmn ɣ tẓurawin n idukan ɣ Ayt Baha tugt n tmattiwin, gin ilmawn n waɣɣaḍ n yat gisnt. Ilmawn-ad lli d-ittackan ɣ uḍwar n Tawrirt i Ibulka, illan ɣ tɣiwant n Ayt Wadrim, ɣ llan mnnaw imssifal lli issifiln ilmawn, smuttgn-tn ad gin inmmiriwn ɣ usekkir n tugt n imuknan i ilmawn. Lḥusayn iga yan ɣ willi sul ittlaln taẓuri-yad, issntar as ittanf d ur a sul gis iswuri, abla kra n tikkal drusnin. Qml mẓẓiyn a Ṛebbi. Ukan ad tkka tẓur u ṣafi mn ɛkudn. Ad tkka tina tdduɣ s ɣas lɣrb. Kkxn gis kagad, ad xdmɣ da gis. Aywa, kkx da gis kra dduɣ da s lɣrb. Dduɣ da s Ṭnja kan. Lmuhim. Ad uɣ ddaɣ, skkus xṣa. Lmuhim, mrra mrra xka, mrra xka. Ukan tigarwin ad ma ṭlaḥn idda gis ɣin. Nẓer bas ad bahra tddu. Cku idrus iɣ d uckan lmɛllmin ad sɣi. Ur bahra sis ttackan bla lɛwacir xkan ɣilad ix tẓeyyern. Amma ix tẓeyyern ani ttakka luqt laxaṭer xan tbaɛin cwiya. Ur tsaswa d tagutan. Awa lxir ad ar bdda izzig zeɛma. Ukan ɣar ɣayb lmɛllmin ad tteggan cwiya izmaz. Amma ccɣel ad illa s ibid ra tt-intfert, ra inz. Walakin ɣar jihت n ttamanat, gis ntnaqqasn cwiya, yat x d uckan, yat x ddan. Awa, kra iga taɣawsa s ttaman, kra iga taɣawsa mjahd ɣir 6000, 7000. Aywa, wad meqqurn, hatin 10000, 11000, 12000. Ur kullu iswa lxir ann. Qa wa nhar ɛla ḥsab ccɣel ad ɣilad, ad tafad ccahr ad ɣi 30. Lmuhim, ɛla ḥsab lxedmt ad yaḍn. Amma iɣ tskust nhar kan ɣir 60. 60 din, nckin ɛla ḥsab u ṣafi. Bla ma nit ixdem imikk inker, izad daxel lḥal nns. Ɣassad drusnt tgmma n waffal ɣ udɣar ad, tigira n ma s tt inn kkant ggutnt ɣ kullu iḍuran lli issutlen i Ayt Baha. Iggut ma gisnt iqqn tiggura nsnt, acku ur sul ran iɛerrimn ad laln taẓuri ad d uzwag nsn s tɣrmin mqqurnin. Timattiwin yaḍnin lli ikcmn ɣ tẓurawin ad, gant tn ilmaw n umlil n izammarn d ittackan ɣ tgmmi n Lɛerba illan ɣ tẓyart n unzi ɣ liqlim n Tznit. Anaw ad n ilmawn ar srs ittnal uduku ɣ ugns, ar isslɣ d ilm n waɣɣaḍ lli igan intti uduku. Afad ad ifiln ar zrayn ilmawn ad ɣ mnnawt tẓunaẓ. Tad gisnt izwarn iga tt usmarɣ d ad ḍlun ɣ waman s watfu n wazbaln fad ad ɣmun s tmattiwin tikimawiyin nɣ d tin tamust. Tigira n ma d ɣman s imɣi n irgl ar ttusrasn ilmawn n waɣɣaḍ ɣ ifrḍn n waman imalass, afad ad tn id sffaɣn, ajjn tn ar kiɣzwan, fkn tn ilmma i imzuzzal. Ar tẓwir tmestagt n idukan ɣ Ayt Baha ɣ imir unbdu ɣ ad ittackan ayt Ɣid lli izdɣn ɣ tɣrmin yaḍni afad ad ɣid zrin tannurẓmt nsn. Nekkni بالنسبة i lxedmt nnx nekkni ur a tbbi lxedmt nnx nekkni على طول السنة، لأنه ur tga ṣṣniɛt lli ra akka nsɣ bac ad as nɛawd lbiɛ, tga ṣṣniɛt lli nttṣnaɛ s ifassen nnx. إذن تحتاج bdda s lweqt, يعني waxxa ur illa lbiɛ u ccra ula illa walu, hati ضروري bac ad nttṣnaɛ ar nsrus i lweqt lli ɣ dax illa lbiɛ u ccra. Ɣar tlla ɣinna lmuckila tga مشتركة ما بين الصناع d اليد العاملة lli txdm. Ma tga, lmɛellm ur a itcjjaɛ ṣṣaniɛ bac ad dars tili الاستمرارية ad dids ixdm. Lmɛellm ur a itcjjaɛ ṣṣaniɛ, ma s ur itcjjaɛ, ur a t itcjjaɛ بالأثمنة. لأنه ma ljuda, ntta txdmt ljuda, hati mumkin ad gis txllṣ walli t ixdmn mzyan, walli d ixdmn, mumkin ad gis trbaḥt mzyan, walakin lli ur igan ljuda, hati ur a gis txllṣ walli ixdmn mzyan, ur a gis irbḥ walli t izznzn mzyan. Ukan nekkni ɣ ttaɛawuniya, الآفاق المستقبلية nx iga tt ɣikad ɣiladin bac نحسن الوضعية الاجتماعية الاقتصادية ن الصناع المستفيدين lli didnx llanin، وكذلك التسويق، ad nlkm ɣ tteswiq lli gis ur illan ɣad izrin bac ad nzmnza إن شاء الله tmizar n brra ula ḥtta tmizar ugens بالأثمنة مناسبة d ljuda. Ayt Baha ma nɣul bzzaf gis.